ตอนนั้นผู้ทอดเป็นเอลิสอลังลิพันหางอิงนะอลังลิบังเกจะเสม็ดเกซิกซิดุลพอลำเทเกปฏิรปีบังอีกล้อสิซิกซิดุลอลัมเทนอนอลมอิลิตุมเกจิทันอาจิรดิ่งคุยล้อแล้วsoอลัมนอนการแบ่งลงแต่อีเมน political issues ส่วนที่มันล้อแล้วสิAPHLC อเมพูใจกัทาร์อังลิพันซีนอน next panelist ส่วนที่หางอีกล้ออลังลิพันดักอังเก็บบังอีพันจุนิงรีอีกล้อเกจิงซีนั่นลิพันการดมปาร์จีอีกล้อการแบ่งลงเกซิกซิดุลพอลำเทบังเกอีสิ trending ล้ออีสิ major issue ล้อแล้วเป็นนั่งลีซิกซิดุลแล้วพุทธจอกสูลให้ตาดูล้อแล้วเป็นนั่งลี politics อาเกเรียร์บังเกซิกซิดุลพอลำเissueเป็นตานั่งลีเกจิงล้อแล้วเป็นนิการทัวร์พรังนั่งลี MP กิทูร์ดูนะหุดเก39,000ล้านสิบหุดเกลงนั่งลี39,000 plus. Laso pi julas MSC election hut ke nang litum abhut pangrum pet pen ke lag sile kailo. Ako non MP election just kidam tang MP election long nang liga ako bhut ke long 2 lakh le tukailo. Lasi langdam et pulo tang te nang li bhut bang bathu bom lo. Lasi lasik sidul aisu pupen pen ta nang li bhut ke long tadulo la pen kapek isu taduta hailo kasi laso sik sidul ajakong kon thelo what is the strength of sik sidul kasi laso sik sidul ajakong aputhak balaso ajakong pen koan karbia khe atum people's aspiration akha kangkha kon pachun pon unjima balaso puthak nang li Retd.Ahin tha Kardom ilitum a discussion ke entertainment kali ladak ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nang kili bom a problem ako nang kili jilang a problem mathadam etlote ilitum akhei lepen along ri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut bangheni ke lage ring ver jilang hai ilitum akhei lepen along ri abang sik schedule ke Karbia pandit kali lage all tribes pulo lasi non ke ilitum ke Karbia tumpan se penel along ta hang chot arakom akaprek akhei tumanta tribes atumange hang det nang ye potlo mo phi unji pusimathalo sik schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi po aphan si kamatha halabang sohut na chomang atum amethang independent kingdom do o helter le fos im Kathar doloi pulo halatum under independent lasi halatum khasi ba jaintia atum abang independence outside India alatum kechibiji pananing hang olang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodi halatum independence long era pi lanta Nehru bang wang phlut oma
Reverend JJM Nicole Sroy ahem jutom ni tom hadak dulo lansi alang litum khasiatum India arlo dunanak puke kroijak nonta khasi isia section thidung section numke Reverend JJM Nicole Sroy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun det apot la pen ke Reverend Galilo AZ Fizo la pen Reverend JJM Nicole Sroy ang bong cingki pik le itum India arlo dun nang ni pulo hala AZ Fizo bangke athema aprang manda itum independent pulo Nicole Sroy tapu aprang manda itum independent lo seta non ke itum problema bangke arlo dodun kok ila India arlo dodun turong sige me pobon amat si to tangte puka cingki tir ang jotom ni tom lo ne pene cingki amat si to tangte itum atelong akaprek le damana mu nang tum cumang khasiat tum yong si inglim lo pula tangte ni tum nang rap dun po ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun not hala cumang khasiat tum long pula te hala dakke la sohut itum karbia tum ki arecho kaprek te ma seta hala dak ili tum atriti do ko 1600 lo ne 1500 lo ne treaty do lo hala ko we by da po long non aning kanwang ta February ciklu ko we by da claim bomb lo hala so a treaty pen ma si ilitum khasiatum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasiatum a decision ke en long ilitum da endun det lo amat itum India arlo dodun kok lo dodun kok apike hala la history bang choi kiba kalang iklo hela da chathanik nang postama specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la si da si than et un eti alam mang hedi nang litum jong heleni pan than et tu pusita than et un elo lage athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko ano kang tang di hala si na tum sikhidur long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke Article 2 Clause 2 pen si ke man pula hedi jong si article pen ke man pula tang te hedi ilitum law selam anta as per the power given to us by article such and such product ji non schedule along hala tokte athema article pen le schedule ke man kali hala ke isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bijia pansi article 244 clause 2 along ke tok hadake we will make six schedule hadak tokte the six schedule ateng ben si claim puk puana hadai pu six schedule doet lo aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pit lo constitution declare that appeal laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apijia porlo declare that apisi man dia porlo la han dak tok that ji non schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokte lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayat tulata constitution within constitution puilo mane ke than ke joy ke ja phan lo complicated bostu ke than ke joy ke ja phan si la son ke pan la sinelita ke than ta half sadin itu manang pidat lo pu hai hala autonomous po chini ne det ong si ba chini ne mene hai ko pu si chini poma elitum ke bang kitab long ta mikir okora pa si tok lo pen Indian army atumta extremely low the level of awareness is extremely low body la po anan te lagay tunga chini sumkrung lo la tunga chini sumkrung ji autonomous puta ke pia boss tu lo mata chini de ji
lasi Allah ma bangke halaso otonomi nang pidet bangke laki abinong ke itum adet sinang kim pidet le nang kim pidet kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa chikim lasi order bang nang pidet lo provision no bangke na 6 schedule paragraph 1 along masinang pidet and talk that lo halaso ateng ben si itum claim lo la pot si 6 schedule bangke ason pen ason ke state pen jihoman la pen ason isi word hini ke thom do halada paragraph 14 da rokom paragraph 14 ateng lute nonomat ke India president ilitum 6 schedule arlo nang interfere du nun e yung si India president da na interfere du nun e pulote la ke country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman po ala abangke la ke itum long li alam long li la pen forest la pen isi kopia mang majong dolang ho la bang itum pan ha primary education talo la ano bangke itum aprang inherent subject laga aprang pen itum manang pidet lo hala bangke hala ihui an ke itum ke claim ke state aja kong men si itum claim bom lo non long lia lama bang along tinta nang tum aron chiselam nun pugepu jong si akaprek a state kalite ko si long li aron ka chiselam un po ponchayat apan ke nang tum aron chiselam nun puning hok ta tokti ponchayat tum aron chiselam un e 6 schedule tu mangke 6 schedule area tu mangke aron halada ke tok an kep lo ner kep lo ne thuge aron che selam un lang der non lage na itum ka do ita lasi dak labang so discussion long nang ke lang do na tum an banang karju don tum an ke hedi ke me nei ke nili lam da arju je der non la ka do lam da arju je der non 6 schedule lam ke por hever non nàng mới thang gì chỉ ni po nè cái nàng mới thang gì chỉ ni po mat lo nàng por heri po nãy po don po đây aku siksi do la kita pala constitutional law masido an ling na tu do ke di apia na tu hada masido siksi do akaprek da dolang nam don la pen HAD tum da hu di si publish lo i chak bag do akete siksi do non konar lo ni ke do ta hilaria department long doji hada the reprint to that non por hever hen lo niliman ta chini nele por hever se ke chini chorle la ka chini anta la potsi la ke ka chini ji ke nang le tum dak ke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thuke chini ing tung lo mesen lo la si 6 schedule hala paragraph 3 along punon de long le alam ala ajah tum polo settlement award away pul hadi settlement po award ke la ke act along sidoji ACT hadi act along non illegitimate land and revenue law of Kar-Bianglong Autonomous Council abinong silam det nang ya potlo illegitimate silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sigi pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ke pi ke council chairman si sohi je pi di CM ta chini lang di kalang ke di alo anta la chairman si sohi je pi non ke hada ke secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po ke itu hala la hele ke peking nun dak po na thang da chini det po nang disturb dun thurong nang ne lo kali time specific nili ke cheng hot pen nang je 15 minutes sang bong nang li pan ke thoma question ar ji chop ni petang ka do ka we pen ni pedang det po la solaman sin ning che chot along apre ke ning yeu ni lo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke en hut hadak provision po along ke tok do state government po kipu adim an ke autonomous district council pule chini non pada ke tok do lapen ke DC pu ke pu anadim ke revenue officer pule nang tum chini non
puja our thoke pilo council is Kar-Dak Autonomous Council is equal to Assam government Allah long ipudo anke inang litum ajak kong ave pubom yilang mante ajak kong idulu itum muthi itum che utilize tektedet bom lo lapen nang kapasik sakdun tum tadu ahok lo athema governor bangke appointed with the concurrence of the state government committee di amasi government itu governor tum tala chief minister mani tum pan pheri po aron ge ve he governor ge itum council akam anke paragraph 20 ba pensi claim nangji setan latum arlo pen unwritten hedi tok te pin pen ka pheri po anke hala claim dun de titi anke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei la si nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello la pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tang la pen ke kang butang jakong anako che end to end nang ji 6 schedule pan la hello non ke kang butang an ke ing budet lo non aku dam to end pupusi non 125th amendment long ke tok do council pen ponchat ke at par mane pache ho mandat pupusi pu dei angela ke itu along ri la pen akai ke vira kam lo bolake amune ke thithe de ji hadi thithe hai seta itum lage itum det po hisab ke lage ke vir lo ente ke plang yi la sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do seta non hala kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission along ke dulu APHLC pen a suggestion tok det lo hadak nili ke tok pot masih hadak dokok bipon kok la tumta setan non lo kaselam long bangke non 120 ada constitution amendment long bangke la ke pawi to det lo la pen ke ponchat pen paching bar det bo council la bangke la son si ketok la si itum mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing next soy nang yalam takali Richard de prop nang yalam takali la bangke itum life and death question pusini lichini la bangke la si la an sin inge chot lo ke di kar do olang hai seta la an sin inge chot lo dei the next te puthot non si karjuji dolang la bangke karbeng long regional party ke who SCC who dolo la sopi ke regional party regionalism la sormu bangke avidar sonji theklong lo la son kavia jir dingolo non kona ninkan lo ne Rasinon nang litum ke si regional party lo regionalism la so sentiment ben sinang litum la so isu ben si klemik bom lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nang li matha damma a future the regional party atu Dakar Benglong especially jong si regional party jong si an savidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma kay pen long ri ke kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si APHLC ke plang ilo Captain Williamson sangmata Congress minister halabang suhut Congress a Minister Hill Area Department a Minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hang lo niliputa dun kri lo 1960 kan niliputa dun lo hala APHLC ke former nita hadak si dun lo he is also one of the founders a founding member lo alang lita nilipu mata ay hala tung ko pepo si Congress pen kasi ulonte Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum hang nang pon pede jige non litum India block along meeting dolo ladak national level lo body hadak nilige do nilige jata ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbiang long a Congress leader ki nuta dunde hada ke papitun dalong li hada la son si ilito ma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang dia mata tek serabang
alang li ni itum panang pulo ne tum ke dam long li punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang te te ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningye dam ya bang ta ave ni tum yong si national party atum chot pulo te ili hala tum ningye dam lo man ningye dam de mata ili chini dun de bang paningye ta long le di paningye long si ta la nang la ningye non la hen lo de pukogi nang da ningye long le lo la si ni tu regional party la ke chepang tang vek nang gi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tu ke ako a vek pulote la ke det ke kivir la Suruh iklo, lasi non nang lipan jase metpet nang kar jugang tung mangalai kalau council along water lease lapen to trading license to non-tribal taho lason taksi land rights to tribal people in 6 schedule area pula so lahaya puthak bang penangan keklang doi glo lasin nang li la support kopi mathai gi nang li opinion council unan ke nang request lo unan ke man compress ji pitiek nahi pula itum pan autonomous district nang silam pelo paragraph 1 pen la autonomous district ko mat lo ka solai po la tum ka solai ji ka chari ji ke autonomous council silam anak pusi article 1 along clause 2 along di ke dola clause 2 along autonomous council silam det la ande autonomous council ke ko mat lo hala dakta akam ke claim po la masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang silam pi pelo athema autonomous pedang det lo ke di emethang se silam nang po la play la itum emethang itum banjak kong nang pg aphan si paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tum aning ke hangateng benle election da pedo non voter list da nang tum aning ke hangateng benle salam non wala da ke pu clause paragraph 2 sa paragraph 7 along clause sa paragraph 6 detail talk edlo sa paragraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke kumat si vote pilong jima kumat si election tur long jima la hei hui an tanang tumne methang le silam nun methang le silam nun polote bongali bihari tum hande pitura nang dei po bang ako putunu itum dahala bang ning hang no lagi athema tribal area pukok loke adeta masi tribal atuma pan pukok loke ante ane tribal area jong si kacepahem puji polote MSC non ke MSC pulo MSC tum si cepahem puko wedi bang MSC pulo te lage oto ka leader lage di emethang ka leader lage di ala itum emethang ka leader ka ceplang ike itum hala fundamental law itum ka selam nang ike paragraph 2 sa paragraph 7 hello silam lo te governor pan ki lo nang ita paragraph 20 BA pensi lo nang ji la pen BA pensi ke doan council itum kasilam Allah an ke BA pensi lo et nang hada ke tok do ner kep lo ne do hada ke tok hala dak ke tok along la paragraph 2 sa paragraph 7 alam ta hada tok lo hada la hello la selam lo te an ke itum autonomy do po non ke avelo non autonomy itum adet bang pon et lo hauragata ne ki koi pelang pi keroni da bang pon et lo bukayan da bang pon et lo deu panita itum long ve non ke la son nang pan cheplang dang lo athema ituma ning ke hangateng penle voter list ka selam galidet ke bang pas bang phansi paselam rong ke chengko ke itum thang se claim anta dei ne lidak secretary ke dohot anta election section dolang halap sa itum councilor lo election branch dolang halap sa non gal ta vedet lo la hello trading license land rights pulga di hala a law itum silam lelang ke paragraph
paragraph 3 clause 2 body clause 1 lo ne clause 2 lo ne la pen e along body ya egf la son thom along si itum lo selam nang ipu ke tok do itum no anda selam le det lo choro iklo la si nona bang ke question answer kini bang thom bang thom bang thom lapu lapu ตอนนี้ยังพลังพอ lapu yo nalo speaker hapu PSLC mate independent ken party atum sukidam tang council election ki jutpen chikleon trokang bong council re-election doji pusidi pulo laselang so chikleon trok pleng plechot langma kathara sanghu posisi kar yipu isialang bang galang litum pulo high court ta case piat loke pu lasela bang so high court ko pia potse case par sudam dedet ma ruling BJP atum tong khang check ma mate alang litum bang contradiction ma tong khang check ma la dak nilipan nang karjo long ke hala ave anta kali thela la ke nili thak thepin da cho dak ave je next lapu yo Kathar sangho phan karjuji lam theke lapu hila alangli election appointin election ki thudun agenda kaprek alam specific kaprek. question Number one issue very important question alangli team kar binglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council ja kong wepin lo number one bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunelo laisi lo isi pen bangke longlei phelang ja kong wedet lo alangli pulo phuluni circle ta nogo pondet lo lapen difu circle specific pilo nang ni karjukang tungke pilo question bang la dak ave ke hodi lai to ave lage next jo lapu terang sango jo la dak ave hu lage lapu terang sango lapu la nilipan na pe jing je toy along pen lenar yunon hu kali karbinglong non dogoma sarkar phan nang li kali lapu pi please jakong obedet council jakong chirui lapu niri phan dak niar ju ne paning ye toy te det ju next ma phan lo to ni je nak dak ateng me si punai ke di kali question answer ke nang li phan doik ji lake osita dak ateng ben lo ke ken kalang lo la so teng ben nang po Nilimen khorsing terang sukur pudapu la sejai Kathar saraphan karjui gelo phela non lamu pe nang ligi pula related dak pini kitu topik pusit pulo wa phir same nangli tokso lapen nangli rong rubalong pilut haladak social media long jitu nili naga thek don long haladak isi ini ladak kuison nili mena jongjong direct question long le dami kon direct question ke la hello election tin le wang sidame nale tum chepete don po chepete don delo polo dangte nale tum remdet po ke hai bang ke dak BJP hai po haidelo polo ta ko rarang no nale rutuk po bongo sena tum haide pathi khego nali specific questions laga ve da bongo sen na lam da ve ako kali nang li phila long ni je lam chen ni nang ka hala dak ke hala ka long prek lo non dak ning ye nang ye lam se arjun nei di next malo ako dolang avelo bang thom lo bang thawal song pro kar lo tum ka chetok along lata non tenge 26 constituency open for all lapen long ri ke babang ke open for all si to ta sikar ju to lage dak ave det jo ko pulo acha kathar so bhanili si alam karjung tu mang la lo dang le chogi lo bang thom tang lo apor ve lo ha non phan ga libo mo bang nang li kali hala daga topi ka putang mo bang topi kali den mati la si non bang bang thom ni ji la aron mena tengke oi la topi teng le nang ning ye nang kali la si nili karjung tu mang ka la lo penili sa kya hai tum batai si ning je dete non batai ke permission piuni lo la si penili tum ke ining je tang lo pote chogi lo la si non mang ke nang li peni pui hilang ma kata pupelo ke jut lo ator aporta velo pulo
Tuan te nang li pan curik lo. Oh. Nang li nang si tong dun pot. Then, ha? Ente kating hon kadok we korting jir la pen. Man peng ke tu